Mandi sapè ngallès celleng, makè tondhâ' sabâ' tengnga bhâko. Alakè cè' mèlè rèng ghântheng, tekka' bâ'-dubâ' kodhu jhân alako. Arè. Cong, Mo'ong. Tanèyan sapa, Cong? Tanèyan sapa, è? Dikake. Napa? Sapa, è? Iyâ. Iyâ. Kantha pola pontowa, soro asapowa mon dhi rèng towa. Bolo. Sapa, Mas? Sapa bânang? Kok soro apa? Kopi buru lipat. Apa la kaloppaè. Pak. Kok soro apa ya, ghi' buru? Sapowa, Cong. Apa? Sapo, sapo, sapowa. Bânnè soro nyarè kantha apa? Paya. Ya Allah, asapowan. Lupa kok ya. Oh iyâ, soro sapowan. Masa pernah lupa kok. Alim. Enda'an robolan annabi patumenal iman. Kebersihan sebagian dari iman. Ya. Bâdâ bâto akèk, Lin. Bâto akèk. Enda'an mon bâto akèk larang. Kalabhi kom mè' bâghi ka eppa' mè' eppa' lè soghi. Malèca, yâ. Mandhâ'. Iyâ. Mandhâ' ongghuwân lèca. Lècang. Cokot, cokot. Burung soghi.